Nyob zoo kuv cov kwv tij nyiam yug qaib, kuv rov qab muab kuv cov me nyuam qaib update dua cov no na. Cov no tag nrho muaj rau tus, ib tug poj, muaj peb tug lau nyob ntawm no, muaj ob tug tsis haum nrog pab no ces kuv muab nws tshem tawm mus nyob nws ib qho lawm rau qhov nws xij nrog, ob tug nrad xij nrog cov no sib tog ces, sib tog sib tog ces tsis loj zoo ces kuv muab uas tshem nyob ib qho lawm. Hnub no kuv tham txog kev uas tso qaib ua me nyuam cov poj puag qe na. Kuv tsis paub tias peb sawv daws yog yug qaib nej tso qaib li cas, nej puas nyiam taws teeb rau. Kuv tus kheej kuv tsis nyiam taws teeb rau, cov qaib uas taws teeb rau hlob ntawd yeej tsim khov npaum li uas cov qaib uas tsis taws teeb rau li cov uas qaib uas nws poj coj xwb. Kuv muaj ib tug tij laug nws yug ib co qaib kuj nws kuj tso teeb rau li uas 24 xuab moos tas li, qaib noj qhauv tas lub neej li, ces cov qaib yeej loj heev, loj sai heev. Tiam sis mas lwm hnub loj los ces cov qaib tsis khov, muaj tej tus ntiv taw kuj nkhaus tag los kuj muaj li thiab. Ces kuv tso me nyuam qaib ces kuv tsis ua li ntawd. Txawm lub caij kub kub no es cov qaib daug tsis zoo lawm na, ces kuv muab uas cov qe no coj mus tso hauv lub incubator kom nws daug na, tso kom nws txias zog hauv nws thiaj li daug zoo. Lub caij kub kub no ces cov qe daug tsawg tsawg xwb, koj tso saum npoo av no cov qe kuj tseem daug thiab. Tiam sis koj muab tso uas rau tus poj puag hauv cov zes peb teeb no ces lub caij no ces cov qe tsis tshua daug zoo lawm. Thiab uas yog tias tus poj qaib ua qe tawg rau no ces koj zag qe yuav xiam tas ces kuv nyiam muab coj mus tso incubator kom nws daug. Ces thaum nws daug ces kuv muab ib co uas tus poj nws kuv cia nws puag nws ib co qe, tiam sis mas cov qe ntawd yog qe uas pob zeb xwb. Ces thaum txog caij uas cov me nyuam qaib daug lawm no ces hmo ntuj ces kuv muab li ib tug ob tug coj los pov hauv tus poj qab plab kom tus poj uas quaj quaj kom tus poj paub xwb na. Ces dhau ntawd no ces kuv tag kis ces kuv muab tag nrho cov me nyuam rau tus poj coj ntawd ces kom nws coj li uas natural tiag tiag xwb, es tus poj mam coj cov me nyuam kom loj xwb. Txhob yog tias cov me nyuam daug los ces tsis muaj tus poj coj ces cov me nyuam yuav tuag ces taws teeb rau 24 xuab moos ces cov me nyuam qaib mas noj cuag qaib phas li ntawd xwb. Ces yog teeb ci ci ces lwm hnub tau los ces tej tus niag qhov muag kuj tsis zoo thiab. Ces kuv coj peb mus saib kuv cov poj qaib uas kuv yuav muab, qhov chaw no kuj yog chaw nyob tiam sis mas muab pov khoom pawg lug rau xwb. Hauv no ces ib tug yog nws puag ib co qe pob zeb, ces tsis ntev thaum cov qe uas kuv coj mus tso tsev daug lawm ces kuv muab cov qe, cov me nyuam daug ntawd rau tus no coj. Thaum tsaus ntuj ces kuv nqa ib tug ob tug tuaj pov no kom nws quaj quaj rau tus poj xwb ces tus poj xav tias yog daug lawm no ces tag kis kuv muab tshem ces kuv muab cov me nyuam rau nws coj. Ntawm no kuj muaj ib tug thiab tiam sis mas tus no kuj yog puag cov qe tiag tiag. Cia siab tias yuav daug thiab tus no na. Cov qe tiag tiag tiam sis kuj tseg nws cov, rau qhov nws yog thawj thawj zag xwb ces kuv kuj tsis tau xav yuav nws cov me nyuam thiab. Nws tso nraum zoov xwb ces cov niag lau qaib me los tsuam tib si, cov niag neighbor Meskas cov ya tuaj ces kuv muab nws cov qe khaws pov tseg tas ces kuv muab ib tug poj uas cov qe coj los tso rau nws puag ces cov qe no yog cov qe yuav yuav. Zoo siab ntsib peb sawv daws no xwb cov kwv tij, lwm zaus mam sib ntsib dua.